Yes, my beautiful people, Yul Edochie accident, in kind of inspirational story wey e drop just to inspire people to give and the reason why e dey give. Wetin e drop, e say immediately the car tumbled. The car, definitely I go put am here, una go see am. Me, I even feel say definitely na second chance. Say Yul Edochie still dey as e dey, and e actually come out from that kind car. Oh. E write, "Immediately the car tumbled, my whole life flashed right in front of me in a fraction of a second, and I heard a voice saying, 'Yul, it is over. It is all over. If there was anything you wanted to do, sorry, you can't do it anymore.' My system shut down. Few seconds after the crash, God Almighty gave me a second chance. Life came back to my body again from my legs, and I woke up, came out safe and strong." E keep the date wey e be like say this thing take happen. Na even last year, like June last year, June 4th. Yul Edochie, many people dey see am bubbling on Instagram. E just dey as if say the thing no happen, but it did happen. Honestly speaking, this na the reason why e feel say God give am second chance. Me sef, I feel say God give am second chance because that car, I feel say God give am second chance because many of all the celebrity like Dangri, wey e be like say dey celebrate, you know, memorial and kind of, dey celebrate am. Na car crash and many more others. So the car be like this, and then Yul Edochie still dey on e two feet, still dey bubbling. I believe say definitely God give am second chance, and celebrities dem just jump enter the page like Ellen Paul say, "Thank God for a new life. God will continue to keep you in Jesus' name. Amen." And Destiny Etiko say, "God is with you." Many of the Omoni Oboli, they just dey kind of dey celebrate with am, and this na the reason why e be like say e dey like to dey do giving, because at least na who dey alive go fit give in kind of. So the testimonies na just to inspire people. Maybe you get different reason why you want to give or you don't want to give. You see, him dey alive and e feel like if e get, e go give. And e page these days dey full of, I dey e page now sef. E page these days, like the old woman wey e be like say e post wey dey go beg. I go put the video for corner here. E page these days, if I dey check e page these days, I dey see wetin dey use e page dey do. Even most people go feel say na stingy person. I'm talking about most people like Zubi. You feel say na stingy person and all that. Zubi sef dey work for whatever, His Excellency, whatever. But Zubi page no dey crowd like this with all these people wey e be like say at least he's helping. E go drop their account, drop their small story here. If you like, you assist am in helping, and I feel say that one na help because he's using his page on that. And if Yul Edochie dey go back, dey go give all these people money, or dey send them money, even though sef say na small money, even though sef say na one cup of garri money, e no dey shout am to the rooftop, e no dey carry camera dey follow these people. Na just normal video from the people na e dey answer. Just in kind of do video, send am come give me, then I'll put am for my page. Maybe I fit help you with small thing from my page. Anybody wey wan help you go feel free to help. And then e page get like 1 point something million followers, so definitely one one people go fit dey help through e page, and I feel it's something. You see am? It all depends on the reason wey you get to help or the reason wey you get not to help. I just feel say this testimony na nice testimony to share. We must not only dey share only the bad bad ones or talk only the bad bad stuff about people. If person dey rejoice, you still suppose to rejoice with am and stuff like that. So yeah, Drop a comment down below wetin you think, and I go drop most of all these people, or you go fit go Yul Edochie page and go check if you be that kind giving person, because this lockdown thing don comot for 2 weeks to going to 6 weeks now, abi? The thing don dey somehow. People now, they are starving. Most people, dem dey let go. You say na COVID, na this, na that. Most people sef believe say COVID no even dey for Naija o. Na hunger na im be their COVID, because they are stuck inside, and these days they are even like dem dey rough them because of mask. E come be like say dem drop law say you must dey come outside with mask. Person never see money take chop, you go come see money take buy mask? Abi na everybody go fit dey make mask to dey wear? And if you no get mask now, police and the rest, their whatever men dem on uniform, wey e be like say dem dey gaga before, dem don dey see reason, new fresh reason now to dey rough people. So I just feel say if you be that person wey get mind of giving, you fit go Yul Edochie page and then verify for yourself or help out if you be that kind person. If not, it's still okay. So yeah, I'll see una for my next video, and I'll see me for my next video. For now, I'm out. Bye. Ma, you don't normally go out. Where are you going with this basket? Ana m eje ịyọ ayịyọ. Since enwe coronavirus, enwezi ego m ji, ana m azụ afịa fruit. Enwezi ego m ji azụ afịa fruit. Adị m erizi nri ọnụ. Enwezi m ego m ji azụ ụmụaka. Na-ayọ ka enyere m aka, ayịyọ ka m na-eje ịyọ. Ama ka m ga-afụ na awa abịakwa ahụ abịa. Enwezi m ike inwe ego m ji eri ihe, maọbụ ego m ji azụ, ma ego m ji egote ọgwụ. Ya ka m na-eji yọrọ ayịyọ. Hello, it's me. It's me, Collins. You can stand up so that you can see me very well to confirm my condition. This is my family. This is my two children. This is my three children, not two. This is my wife. This is the drugs. All my drugs here. So I hope you can see me to confirm my condition. Thank you and God bless you. Hello, please, this is me and my family. This is all my children. And this is my condition. So, this is all my drugs. You can see all of them here. This is part of them. I'm tired of taking all these drugs. I need their medical attention, honestly. So, this is all my drugs here. This is all my family. It's me, Collins Adinaka. Some police officers now dey arrest people for nose mask. Is it a punishable offense not to put on nose mask? You said compulsory nose mask. If we no get nose mask, tell the police to give people nose mask wey you dey share. They say police dey collect 5,000 naira for people wey no wear nose mask. Hungry dey, people dey still dey collect money for people wey no get nose mask. I get nose mask, no be say I no get nose mask wey I take dey talk this one. So I have a nose mask, but what of those wey no fit afford nose mask? Police dey arrest them, say they bring 5,000 naira. Governor Okowa, this coronavirus matter, the way you dey implement am, or the one wey you dey talk, the people wey dey carry out wetin you dey talk, dey do another thing, e go give you name wey you no get. At the end of the day, dem say jollof don smoke igbo. Una know. IMF, World Bank, all other institutions, they make African countries jump through hoops. Loans we'll never be able to pay. The US, when they borrow money, they're getting it in 1.5, 1.9 interest rate. Africans, when they get the same amount of money, they're paying 9, 10%. The people who don't need a break, they get a break. The ones who need a break, they don't get a break. The sheer survival of the World Bank, IMF, is based on the fact that African countries and many other developing countries do not succeed. Their success is based on our failure. That has to change. And guess who can make that change? We, the children of Africa. We, the Africans, are the ones who have to say, "We know your game now. Enough is enough. We're not playing it anymore." And this is where the diaspora come in. There are more Ghanaian doctors in New York City than in the entire country of Ghana. There are more Nigerian doctors in LA than in the entire country of Nigeria. So let's be serious here. What Africa needs is capacity, capacity, capacity. And that capacity is in the diaspora. So it behooves us to bring the diaspora together, let them understand what is really going on in our Africa. Diaspora are not going home. Diaspora are angry about Africa because they are not understanding the root cause of why Africa is where it is today. They think getting rid of a president will take care of the problem. Far from it. That president is just going to be replaced by another one who's going to equally suffer from the same difficult environment to work in. So let's look at an Africa that must be free to take care of herself, an Africa that's free from exploitation from outsiders. The multinationals who are stealing from Africa every day in broad daylight. I use an example of the DRC. If you ever fly very low over the DRC, you'll see tarmacs in the jungle. You'll see 747s flying into DRC, picking up minerals and flying right out. The same multinationals are responsible for arming young people and giving them MK16s. Because why? Their satellites in the skies are telling them where that village is. There are lots of diamonds. So what do they do? Arm young people, drag them up, and send them to go chop off a few heads. The rest of the village runs away, so they come behind and do their illegal mining. We black people must understand what is really going on. Because what we are shown instead is, oh, look at those Africans killing each other. There are some serious games that have been played in Africa for far too long. And once we understand that, we can strategize as to how we can begin to bring the difference and bring the change that Africa needs. And that change can only come if the African diaspora are united and the Wakanda villages, as I call them. It is our organized way of saying, starting with one African Diaspora Center of Excellence, it will be a new city, a developmental hub that we can then take from there. Every sector is developed. Take healthcare. How many doctors do we need in this region to take care of this many people? We pick up education, same thing. We pick up engineering. We pick up electricity. How many megawatts of power do we have in the region? How many do we need? Be it solar, be it wind, be it hydro, be it geothermal, be it